lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adumdungag. Makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangag. Pagyamanan mi manan amin dagiti likes kan comments yo, kastameten kadagiti kablaaw yo. Namnamaan yo anabasa mi amin dagita. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu ni pagayam tayo anoy mi ti Aritaw, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan anoy mi. Naawi sakmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay tinagbalin apadas ko. Nasapaak anak ki asawa ngem nagsina kami matlaeng gapu iti kinairresponsablina. Sadot lang arudan mamartakpay. Imbaglaangan ta saan kami anaadaan iti anak. Kalpasan ti dua atawan nakiasawa akmanen. Ngem daksanggasat tanatay gapu iti aksidente. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Ala, hustun day ta panagsangsagit mo, anak ko. Kasano agpayitan ngay nada? Kasano pa yan dagiti arapang apmikan ni Murphy? Abay ngaya kastoy matan tinapasamak kinkwana. Ay, talaga akas na tibiyag, anak ko. Nalabit nga aging galaagan dito'y tibiyag nga impabulod ti Diyos iti asawam. Napaidam ni gasat kanyak nanang. Kung naglakit din no iso ti makadin na kaging gatong palbiyag. Agam saan matgayam. Unay matlakit din ti gasgasat ko anak ki asawa nanang. Ay, maawatak tirik nam, anak ko. Agam agkalma ka kumalaang. Amangan no niya pa'y timapasamakan ka. Tinasayaat, ingkapay laang iturog. Iti kasta, agsubli ti sigod a pigsam. Tanay, awan pa'y pulos turog mo, manipod iniawid yun ni Morpe, dito'y balay. Saan nanang? Diyak kaya tapanawan ti asawa. Wana, ngam si kabat ti agbalin anak kakaasi no papasam ti bagim. Ala, mapan ka pa'y laang iti silid mo. Tapno makainan na ka, anak ko. Nasuro ka na makatawan ti napalabas, manipod na tayday di Morphe. Awan ka di ba'y ti planom ang makiasawa manan, Mare? Ay, manjaksan, Mare. Ha? Ne, apay mat ngay, Mare. Ay na, nagrigat ti agsangit, Mare. Nagrigat ti agladingit. Kakaisuna, nakamove on akon. Okay ako ni ti kastoy abiyag ko. Ubing ka pay mat, Mare. Manulaang titawan mo. Nasurok lang nga 30. Makiasawa ka pa'y. Iti kasta, adamat kadkadwam. Ay na, bayamon day ta asawa, Mare. Kinapudno na. Intanem kon kinlipat day tabanag. Anya? Unay matanta intanem mo kanilipat, Mare. Well, Mare, saan ako nga interesado ang makiasawa. Amangan nga no, makatumpungak tumanan iti sakit ti ulo. Awan pa'y mat anak mo, Mare. Anya nga iti among. Amangan no inton sumaruno apaki asawaam kat agsikog kantumatan. Sanan. Kastoy kun, Mare. Tulungat latan dagiti kakaanak kag nga giskwela. Bareng saan daktumot a malipatan inton agsalugan ti pigsa.
Sa dino ti papa naman akaw. Nakapulos ka mat. Agudong nanang, mapanak ag-purchase iti lako. Apag husto, agpaw-itak laangan ken ka tapno saan akon nga agudong inton bigat. Ay katuan na. Anya ti ipaw ityo ayan nanang? Iyala anak man iti kulay ti buok. Kulayak man ti buok kaw. Tanay, puraw damat amin ay. O sige nanang, mabitlaeng. Tainayon ko iti listaan tapno jak malipatan. Inayon mo matlaang nga ilista ti kapikan asukar anak kaw. Awan nanang. Kan mga ala ka man iti arena. Imbaglaang ameriendaan mi kanitatang mo numapan kami iti bangkag. Anya pa'y nanang? Tay tabakok pa'y gayam. Iyalanak iti tabakok anak kaw. Malipatam amin ay, wag lang ti tabakaw. Alawenen, jakmot kit di malipatan dayta. Basta nakalista nanang. Agyaman anak kaw. Awan ka din ipagatang yun. Tano awanan mapanakon. Awanan anak kaw. Basta tay tabakok di mo liplipatan. Wan, ala, panawan kayon dito nanang. Sige anak kaw, agan-anad ka. Dayta, nagatang ko amin ang dagiti nakalista iti listaak. Ay, apo, makabanog mo ti agpalengke. Aguray ka. Ala, jak pa'y gayam nakagatang iti tabako ni nanang Sapay inyo unay na ti jak pa nang lipat iti tabako na. Gistay kumutin malipatan. Tinasayaat. Ibatik pa'y lahang dagiti awit ko ditoy. Mapanak pa'y gayam gumatang iti tabako ni nanang. Maramdaman ton ang mga yabak iti tricycle. Tapno saan nga aguray iti mabayag. Abi, aglugan ka iti tricycle? Ay, uwen ko mamanong. Ang adapay ngamin gatangag iti bangir apag tagilakwan. O ala, inkagatanganan, taurayan ka. Sigurado ka nga urayan nak, manong? Wen, basta di ka unay mabayag Saan mo't kit di? Tatabako lang mo't tigatangag. Okay nga ron. Ala, mapanikan. Ay, kargam ka di amin na gito Uwen, manong. O sige, karga ko niti tricycle ko. Itay ka pa'y apalpaliw na, mare. Agasam man. Mayat mati isa, ma'am. Dandan di mo pa yan maibatan ta cellphone mo. At da sakit din ka ti text mo, Ay, kwa, mare. Wen, ada nga paiso. Nagayatak sa nga rudmanan, mare. Talaga? Asino kay tay ayat, mare? Agar-aram pa'y lang mo't ket di, mare. Wen, asino nga rod? Ni Renato. Naamamok edi last week. May sa tricycle driver ijay ili. Intulod nak ngamin iti na minsan ijay balay. Edi kwan, inala na ti number ko. Kat ni, dandan ni inal daw mutin nga umay ijay balay. Ay, kataklo naman, mare. Ay, jak ko man kayat ti agayat. Angam, apay nga ta, kasla makilkiligak mo't no makitkitak da dya Renato. No, apay mo't ngamin nga. Adapay laang agarum kanyak, mare. Napintas ka mo't, mare. Iso ka normal laang angad da agarum kan ka. Ay, sa anak nga ta nalumdaang iti maikatlo nga ayat ko, mare. Ay na, saan nga min aday ta ti panunutem, Think positive nga min, mare. Sigikit din. Aklo na mo, day tari na to. Tatang. Apay, kaslaan na kayat mo nga ibaga. Kwa, tatang. Anya na ita, anak ko. Ibagam Okay lang, kada kayo, no? Makiasawak manen. Kaluan apay kitinasaan kay. Mayat kadi atap no adan tumat kadkado amin tun bumakit ka.
Marang aganak kan tumatan. Tiamukit sana kun nga gayat. Ang dimteng met ngamin ni Renato iti biyak ko, tatang. Kaayan ayat mo ka din? Saan pa'y tatang? Ngam planok nga aklunan. Nulakit dita ay ayatem, akluna mo, kasar kayo na dagos. Di yun ibay-bayag, tanay, mapmapanan titawain, anak ko. Agyamanak, Noemi. Agyamanak kabuti naklunak betlangan. Sakit diti agyaman ken ka, ngamin kinet na nga uray na midwa akon anak asawa. Awan mo't parikot iti dayta, tinapatag, agin inayat ta. Sapay kuma, tamaad daan ta adagos iti anak. Pudnoan na midwa akon anak asawa ngam. Jak pa'y mo't nagsiksikog. Nulakit di tagpada ta na salunat. Sigurado ang maadaan tamot adagos iti anak. Sapay la ko mga Rod Renato. Kasano? Pagsasaritaan tayo ka din ti maipapan iti panagkasarta. Ha? Kwa? Wala. Bayam, ibagak to kadag iti dadakkel ko. Apama na makaawidak. Sige, ibagak mo tan kadanan ang kantatang ko. Iti kasta, makasagana damutin. Kasano? Natulag ka din ti kasaryo ka ni Renato, Mare? Saan pa'y, Mare? Ngam, adan bulan kan petsa ang nagtulagan mi. Isuntulaan nga ati bagami kadagiti dadakkel mi intun dumanon da Renato. Itapay lang. Kablaawan kan, Mare. Agyaman ak, Mare. Ay katlalaingan nyo iti kasta, makaisambot kayo pa'y iti uray dwa, wunot talo nga anak. Wena, di uray pa'y kat inem, Mare. Ay katwan The more, the merrier ako nada. Paingay, pinaturog mo metan ni Renato diti balay, Noemi. Kat iti paisilid mo. Maan ano kumangay, tatang? Uray ata agnobyo kami, met. Wen, ngam di kay pa'y met nagkasar. Urayan nyo pa'y kumaamalpas ti kasaryo sa kay agkayda. Ni tatang, met. Saan nga uso ti kasta ita? Saan kami nga ubing, tatang? Kan may sigud metten nga ada asawak. Uray ni Renato, adamot ka nun sigud ang naka-live-in na. Iso nga, awan nga ron parikot, no, nagkaida kami. Tatang, adan to pa'y san nga agnobyo kan agnobya, kat agkakaitadan. Da kami tulakit din nga agnobyo kan agnobyan. Adda akditan, anak ko. Agam kasanon no agsikog ka. Sana bali tamabiit mo ti kasarmi ko ni Renato, tatang. Naimbag nga orasyon, Antisabet. Kastamot kin ka, noy may balasang ka. Nay, adamo ka duwam. Wen anti, ni Renato, boyfriend ko. Naimbag nga orasyon, anti? Kastamot ka na kayo. Malala, sumrek kayo Agyaman kami, anti. Ala, umay kayo. Agtugaw kayo, wine. Agyaman kami, anti. Anyati kayat yo. Kape wano Diyos. Ay, kwa, oray saanan, anti. Umay milang ibaga. Amay sa kakadagiti na pili mi nga agbalin aninang mi inton agkasar kami. Ay, no kasta. Makiasawa ka manayin. Uwan, anti. Ay, kauwan day talagayam. Pakaidayawa ko nay, no kayat dak nga agbalin aninang balasang kaw. Kahit kaano ngay nga raw ti kasariyaw. Into no maya bulan, anti. Petsa 18, anti. Mayat martipit siya na pili yaw balasang ko. Uwan nga ro, danti. Sige. Di kagdanag.
ikurit kun today taapitya iti kalendaryaw. Tapno tsak malipatan. Bakit? Rabiin. Ngam apay nga dapay lang yung balkon ti anak ta. Ay kat-ur-urayan naman ng ani Renataw. Itaaman pa'y anarabian. Kat no sigod mo't masapsapa nga umay diti balay. Ada ka nung amin intulod na iti kabangibang a barangay iso anarabian. Kasta aya. Wan lakay. Kasla nasingpet mo't na di Renato anya bakit? Wan nga rod lakay. Barang no saan akas ka ni Danilo nga arte ken sa daw. Saan mo't siguro ta nagagat mo't nga agpasada iti tricycle. Maki-extra pa'y kano iti construction. Ken agkarkarpintiro pa'y kano no kas di nga awan biyahe na. Ay kasapay la kumaangarod. Ta saan to nga agbaliw ti kasta agalad na. Inton agasawa danton iti anak ta. Masikog ka kunamnoy may. Wen anang, 3 bulan nantin inaway. Kasano daytan? Masikog kan adi kay pay mo nagkalay sa kani Renataw. Sana bali tadumanon da ka nun intong Domingo. Sigurado ka? Wen nanang, kauawag lang ni Renato itay. Inton bigat kanuti sa sangput dagiti dadakkel na manipod probinsyada. Iso dumanon da ka nun inton Domingo, nanang. Nasaya at mat nga ron no kasta. Amo na ka din na masikog ka. Saan ba'y nanang? Ibagak to apaman nga umay dito'y balay. Apayan noy may. Itay pa di ka makain na dita. Ay, saan nga roda sumumbat yaw awagak tatang? Asino nga min ayat yaw awagam? Ni Renato tatang. Di namot nga rodin sungbatan dagiti text ken awag ko ken kuana. Amangan no dala ang pakakumikuman na mo't Sapay ko mga rod at akasta, tatang. Mas daawak ngamin, tasaan mo tasigo da kasjay. Sungsungbatan na mo tadagos da iti-text ko ken kuana. Kasta mo tantiawag ko. Ay, matanaganak. Amangan mo't no. Danda ka sa napasamak ken kuana, tatang. Awan mo't siguro, anak ko. Padasam manan akong takan bareng adalang nakataktakan na. Awagan manan, aging gaasungbatan na ka. Sa dino ti papanamanak ka. Nakapulas ka mat. Mapanak ejay lugar da Renato, nanang. Ammom ayan no sa dino ti balay da. Biro ka ka, nanang. Agdamag akto'y jayan. Di namot nga minin sungsungbatan dagiti awag ko. Ultimo text saanan nga ag-reply. Ay, kaslamaday ti agparparik na kanyak anak ko. Nanang? Uray kumamit, no saan ka masikog. Ang amala, ituloy mo lang ti planom apan ang birok ka ni Renato. Barang nagbiddo taklaang iti atap ko. Naimbag nga oras mo, ading. Kastamat ken ka, manang. Dito'y ka diti balay da Renato? Wan, dito'y nga rod. Asino kayo kadi? Ken anya ti masapulyo ken kuana? Kaya't ko makasarita. Kabsat mo ka din ni Renato. Ha? Ay, saan, manang? Ay, sorry. Kunak no kabsat mo. Ada ka din ni Renato. Adda, manang. Mabit lang, tayabak. Renato? Renato, lakay. Adamang sapsapul ken ka. Lakay, kunana ka ni Renato. No, kasta. Adda asawa ni Renato. Ha? Noemi? Ayop ka, Renato! Ayop ka! Noemi, pangasim. Di ka kumagiskandalo dito eh. Awalan kitibain! Isumat lagaya managado arason mo! Tunggal ta kamatag ti pa nagkasal
Kastoy ngamin, Noemi. Diyak dinamnamalo ko naglanggayam, Renato. Sorry. Sapay ko mata mapakawanak, Noemi. Sorry, talaga. Kasla nagtupak ti langit kanyak, idinaamuak a pamilyado gayaman a tao ni Renato. Awan nga rod tinapasamak a kasar. Inpudnok ken kuana ti may papan iti sikog ko, kat nagkari, adi na matbaybayan ti pagrebengan na kas ama ti anak mi. Pagyamanak unay, tatinakdaran na mat ti Karina. Binulan mat amang ted iti suporta para iti anak mi, nga uray adamatan anak da iti asawa na. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin. Adda dagiti gundaway nga ay ayak ti bagik gapo iti kastoy a nagbanagak. Ngem pagyamanak latta, gapo ta adda ti anak ko nga isu ita ti inspirasyon ko iti biag. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Noemi. Ken ka pagayam, Noemi. Anya ngay nga rod ket adaditan. Di mo ay ayon ti bagim pagayam ko. Ag-move on kakit din tapno saan ka ama stress. Laglagi pam nga addan anak mo a responsibilidad mo iti biag. Padakkalam ti anak mo ta isunto ti mangaywan ken ka intun bumaket ka. Alakastan pagayam, Noemi. Ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo. Alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Kumusta kayon? Kas iti sigod, makablawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, tadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengag. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Denver ti Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang ta mapagasatan met ama idrama to'y surat ko, kidawak ngay lingad na kumalatan iti nagan a Denver. May saak a government employee. Adaan asawa kan dua nga anak. Nukas jay nga awan sarak ko iti Sabado kan Domingo agraman dagiti holidays, makiek-extra nga agmaneho iti taxi. Jak ko man ibinglay ti pakasaritaan ti biag ko gaputa amok a common daytoyen. Ti kayat ko asawan kat adon ti kastoy a pakasaritaan a maidram-drama. Ngem kayat ko lattamat nga istoryaan gaputa amok a pakaadawan daytoy iti adal. Nang runa kadagiti padak nga addaanan iti pamilya. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Agabrod ka ko no, bagay? Unla kay. Ang kasanong dagitan nak na. Imbag ko mamot no dadakkeldan. Asinong tungay ti mga sikaso kadakuhadan ko ng mga agabrod ka.
Nang runa inton ag-eskwela dan. Kat, adda ka mat lakay. Wen ang amumet nga sa trabaho. Di mangalatan to iti mga sikaso kadakwada. Di kat isupay manan ang matangtangdanan. Saan abalin Tinapatag adda mga iwan kan mga sikaso kadagiti anak ka. Apay no itantan mo pay lang ti panag-abroad mo. Ag-abroad kanto inton dadakkel dan. Iti kasta, saan tan a problemahan ti mga sikaso kadakwada? Ay na, sayang mo ti agururay at trabaho kanyak iti Hong Kong lakay. Kan may sa, dakdakkel ti sweldo ijay. Di mo kit di kaya, tamatulungan ka para iti panagadal to dagiti anak ta. Ada akong dita bakit, ang no ita, panagkunak, kat umdas mat nga agpay kada tayo ti matmat gidak. Di kan agkad-kad, Denver. Nalpasan dagiti papeles ko. Isu adi na kun malapdan iti panagabrod ko. Talagag ayam nga intuloy latta ni Grace tinagabrod, anak ko. Ay, wala na. Desidido mat nga gabrod. Iso binaybay ako na. Gusto mo't kit di tapno matulungan na kakadagiti paggastusan nyo. Nang runa kat dumakdakkel mo't dan dagiti anak yo. Iti saan nga agbayag, ag-eskwela dan tumatan. Wan mat kadi ananang. Ang di kahit kukuma, kat inton medyo dumakkel pa dagiti ubing. Parikot kukat nga roditan, no kasanok apaggidan ti agtrabaho ka nagaw-awir. Ay na, di mon pagparikutan day ta anak ko. Adda akmet. Siya kun ti mangaw-awir kadakwada kabayatan ti kaadam iti trabaho. Nanang. Di ka kadiagdanag, tanapig sa akpay met. Kabailak pa'y nga aw-awiran dagiti duang apo ko, kanak ko. Sigurado kayo? Wen, kunak lang arudan. Mala, ano sa nyo pa'y lahing nga rod ida abantayan, nana? Sana bale? Tagawid akmat adagos kalpasan ti trabaho. Kumusta ka matan dita bakit? Kumusta ti trabaho? Okay, aklaan dito ilakay. Nakasingsingpot nga rod dagiti amo. Saan akas ka dagiti daddo mga istriktuda? Ay kat nasayat nga rod ano kasta. Nagasat ka ta nakatumpong kay tinaanos nga amo. Launay alakay, nanamay pa iti trabaho dito hoy. Iso ano malpas ti kontrata, ang mga no sa anak pa'y nga agawid. Anya? Ne, andyan tikat mo asawan bakit? Nagustuhan dakdagiti amo. Iso ang kayat da nga irenyo ti kontrata. Anya? Naibagapay ti amok a lalaki, anayunan da ka no ti sweldo. Iso nga imanugot akon sayang mat no palusposak ti offer da lakay. Kunaklakit din no agawid kan. So pa'y ag-eskwelon iti daycare ni Limuel intun umay atawan. Saan na bali tadapay mat ni nanang akatulungam ang mga sikaso kadagiti anak na. Kunak mat ngamin ang mga lata iti tangdanan ta. Ang di mo mat ngamin kayat. Ay na, gastos lang deta bakit? Nasasaya at pangitid ko lang ang akwarta ni nanang ti ipasweldo ta kumaiti ala makatulong. Kat sa balilat tamot ati itad mo kin ni nanang lakay. No ngamin mga lata iti mga awir ka dagiti uping, mas maasikaso na dagiti anak ta. Makalinis kan makaluto pa iti tabanay. Ala, bayam, tapanunuta ka na yung bagdeta bakit? Nabayag-gaya mo ni Grace, ijay abroad, anak ko. Wala nang. 5 laang titawon edi ni Limuel. 2 mo titawon ni Danica, edi pimbanaw da asawa. Ita, agpadatan nga da iti elementarya. Apay, awan pa'y kadiplano ti asawam nga agawid. Ay, diyak man na muna na. Namin ano nga ibagbagakan ko na da ita. Yung kasla di namat pagan ano. Maumak pa din ang mga ibagbaga iti panagawid na. Apay, sanda kayo nga taakailiw? Daytakat nga ron nanang. Katnusag paminsan pa din nga umawawag. Sa nakasla idi amasansan ti iawag na.
Kasta aya. Amangan mo't no makumikom iti trabaho, anak ko. Nalabit akas tananang. Ang uray kasano kumamot ti kinabisi na iti trabaho. Isa par nalatta kumamot ati umawag. Mas daawak lang. Kapiti kala pa nagbaliw na. Ay kat kasaritam to inton umawag. Damagem no anya tipud no makagapo. Iti kasta, saan kang agpampanunot iti no anya latitan? Wala nang. Talaga kasta teramidag. Ada ako nanang. Nagawid ka mo't anak ko. Kunakit di napan kamot ijay ayanda abalayan. Ha? Ne. Abalayan ko na yun, nanang. Ne. Apay ko mga amapanak ijay. Kano imay mo't sinukon ni Angie dagiti ubing. Pinasukon kano ida ni Grace. Anya? Ti amok kat inawagan na ka ti asawa manak ko. Katyo asawan? Si mangpat ni Grace na lang? Kasta mo't ko na ni Angie itay. Si mangpat kano idi na minsan nga aldaw. Ne. Apay nga ta di na impakpakam mo ti panagawid na nubilang. Kan apay asan dito'y balay ti nagawidan na. Ay kat amangan no kailiw na mo't da abalayan. Iso nga ijayan ang nagdiretso ang nagawid. Kasta nga tangag paiso. Tinasayaat, sumurot ka mo't ijayan anak ko. Iti kasta, makasaritam ni Grace. Rabi nga tananang. Sagat na anak mo ti taksi nga ibiyahe kinton bigat. Agbiyahe ak tupay sakbay ti papan ko ijayan da Grace. Sa bagay, nasaysaya at matlaang no ipabigat mo nga agpaiso. Tani, rabiin. Nagawid ka gayam. Agam apay adinak man laang inawagan wano injat. Di mo man laang mat inpakpakam mo ti panagawid mo. Ken apay adi ka nagawid dito'y balay. Apay adi ta kamot ayan dananang ang nagdiritso. Pasensya kan. Ngam awan oras ko amang sungpat kadagita sa ludsod mo, Denver. Anya? Pinasukon ko dagiti ubing. Gaputa kayat ko ita makita. Sakbay ti pa nagsublik inton bigan. Anya? Agsublikan, adita pa'y nagkitkita? Juan, duwalaang ngamin alawas ti intag ti bus ko a bakasyon ko. Ado pa'y ti asikaswag iti Manila. Sakbay ti flight ko. Iso anas kan nga agpa Manila akon inton bigat matlaang. O sige, ta ado pa'y ti aramidat. Di ka agdanag, ta inika kung dagiti ubing iti kwartada. Sa paan tulangan ni Angie ti mangitulod kadakwada di tabalay. Bye. Mabitlaan, Grace. Hello, Grace. Hello. Una yan. Api akas jay matenta sawak. Kalati panagawid na. Ita agsublimanan adagos. Magsakit, pare. Magsakit. Ay, maawatak tirik ng pare. Pasensya kan. Musika matintip pa ngay bagbag akit isakit tinagam ko, pare. Diyan kami kaya't ngay bagay. Iti pamilyak, ti may papan ka na kami. Ni Grace. Awan parikot iti data pare. O kilaang, tamawatak mo tirik nam. Awan mo ka pa di ngay naramid ko. Tapno aramidan ni Grace, ti kastoy ka niya. Awan, pare. Sigurado ka din. Iti data ana idarong king ka pare. Amangan mo no, chismis lang, nga dalalaki ta asawam. Diyan ka mo, pare. Inapod no na. Diyan ako na mo, ti Patsyek. Mariribo ka na una yan, pare. Ay kat pala iwom, anay mong pagtasawam pare. Pengkam, no talaga nga dalalaki na. Agbirok kay tibidin siya pare. Saanan, pare. Bayamon. Umdasan kanya, ti saan na pa nagpakita ay dinagawin. Kanti pa nagawin na iya balay, lagi ti dadakkel na. Imbes nga iya balay mi. Pare, Dakkel nga yung salto kanyak na iya, pare. Agam, asara bale. Dinapatag, ada kanyak na kita anak mi. Basta tikid daw kita ka, pare. Di mo lang ako man is-istoryan. Ito sa balit, may papan ka na kami, asawa. Lumabalbalin. Diyan kaya ito mamuhan de pamilya.
Kastamatan de pamilya na tikas dyan inarawid na. Nasaysaya mo lang, ano, mamanda, itikas na. Mabailak ka na gini na dakil ko. Dagayat ang mamunda di mapaspasamak na kami. Kan may isa. Dagayat ang manadahal na sawak ng runa iti side ko. Isa pa nga kasi ma, pare. Di mo lang kuman ni si istoryahin iti sa bali. Tama ka dumakadanon pa eh. Katagkwada. Wen, Mami, nalpasan dagiti assignments ko. Nasaya at mat nga rod no kasta. Ni manong mo ngay, sa dino ti ayan na. Nakitak mat itayan, nga imo nag-iti kwarto na. Kasta ka di, sige nga rod, taawagak manmat ni manong mo. Sige, Mami. Sige nga rod anak, bye. Bye, Mami. Dani ka. Ada kayo matgaya man. Kasangsangput yu ka di? Wen, kasangsangput ko lang anak ko. Apay ka di. Sayang. Di yun naabutan ti panagsarita mi ka ni Mami. Kalkalpas mi lang nga nag-video call. No kasta, inawagan na ka ni mamim. Wen, Daddy. Apag husto mat ang nagpakaday, di simbangput kayo. Awagan na kanumat ni Manong. Kasta ka di. Wen, Daddy. Ay kat, nasayat nga ron. Ano, awagan da kayo. Wen, Daddy. Nagbayag kayo mat ngamin. Sayang, tasan nyo ang naabutan ti panagsarita mi kan ni Mami. Sa nabalin anak ko, tinapatag nakasaritam ni mamim. Awagak tulat tamat no at tinapatag apag saritaan mi. Nimot Dris tumawag. Nay, itaman pa yung awagan nak. Sungbatak malangin. Hello? Hello, Lakay. Kumusta ka man? Nabayagan day di na udi ang nagsaritaan ta. Di nakman la pulos mag-inchachat. Kuno inawagan man lang. Ha? Agbakasyonak inton o may abulan. Mabalin ka di asukunin nak iti Manila. Ha? Ay, kwa. O anya, mabalin ka di Lakay. Isen kuntukan ka ti aldaw kun oras ti isasangpad ko dita Pilipinas. Iti kasta, maikam to iti oras ti panangsukon mo kanya. Kailiw kayo unayan kadagiti anak ta. Sige. Ibagam to nga rod eksakto nga aldaw ti panagawid mo. Tas sukunan ka. Bakit? Dahil ti parakan ka, Dani ka. Kita ang man no umanay matlaan kan ka. Wow! Nagpintas matanda ito'y a jacket, Mami. Madlaw ang inginaan. Ay, siyempre O, ipadas mo, no husto matlaang ti fitting na kan ka. Eksakto kanyak, Mami. Kitaam, nagmayat ti fitting na. Nan, kita akman. Kitaam, Mami. Husto mat ngagpaisukan ka. Nagustom ka di? Launay, Mami. O, daytoy matiparakan ka, Limuel. Ipadas mo no umanaykan ka. Wow, nagpintas mo tayo na sapatos, mami. Umanay daytoy. Basta sinurot mo ti size nga imbakaking ka. Ipadas mo nga rod. Itikas na, makitak no talaga ahusto ti size nga inalak. O, daytoy mo tiparakan ka lakay. T-shirt kan sapatos. Daytoy pa'y jacket. Ne, nagadun nga bakit? Siyempre, awan tinaitod ko kan kaidi na udi ang nagawidak. Iso at talaga nga inadok ti inalak ita para kan kalakay. Agyaman nak, bakit? Ipadas mo itikas na, makitak no umanay matlaan kan kadagiti inalak. Umanay amin na kita, bakit? Basta siga tinagpili. Ipadas mo nga rod, tapno makitak. Mabit lang nga rod. Kita man, no bagay kumutlang ti sapatos ko, mami. Nan, kita man. Bagay mo lang una yan ako. Ad damanan at timaer ka. Uray ni daddy, Kita, bagay na launay ti t-shirt, jacket, kin sapatos na. Aywan.
Bagay ko matlaan ka ting agpaiso. Wow! Anda manan agim wapo ni Daddy. Ay sus, ado man ang timain lab apa sa heroes mo, Daddy. Anya? Ano kasta? Nagsubli man na ni Grace iti Hong Kong. Wan pare, kat tinasakit. Damag ko nagsinagbiyan nagayam kanumanan iti lalaki na. Sigurado ka kali, iti dahita pare. Ang mga ma, no chismis lang dahita amadamag mo. Palag ko na, saan pare? Sigon iti nangidalon kanyak. Adda ka nung saan da nagkinaawatan. Iti naudi ang nagawid ni Grace. Isungay siya balay ang nagawid. Angam, kung namay nga ado ti pasalubong na king ka. Kastamot yung kalagitan anak mo pare. Kan kung nga dapat intad na para kalagit idadakal kan kakapsat mo. Kasta nga rod pare. Kahit nangarot asawan, talaga nga insaganaan na ti panagawid na ibalayo. Pag ko naman pare. Una, tanok la ti panagawid na. Awan ko managatang na pasalubong para kada kayo pare. Adak ditang pare. Nga manipo nagsubliman na ni Jabro. Saan manan ngay mawawak? Iso ang mamatiak iti naidanon kanyak. Ang nagsinublyan tayo ti lalaki na. Mamati ka, nga awan mo ebidensya. Ay, saan na masapul pa iti ebidensya, pare. Mariknak pati pa nagbaliw ni Grace. Nga mo rin kasta, inawat ko ta asawak. Nga butadyak kaya't amatadahil ti pinukal ko pamilya. Kaya't ko maurnos ti amin kada kami. Iso alinipat ko amin tinadamag kong hinararamin na. Nga mawan mo tilat na. Sinublyan na latagayam ti lalaki na. Tinasayat pare. Pankampay. No talaga apod no ti atap mo. Kano talaga apod-pod no ti dandano naging ka. Nariga no puro ka suspitya. Amom ti kinapod no. Iti kasta. Malawlawagan ti panunot mo pare. Saan nalabayasan ti kasadyang inaramin na kanya. Inabuso na ti kinaanos ko. Diyakon kabailan nga ibturan pay. Ti kasadyay apan ang insulto na kanya. Nasayat mat, ta sinong batam tawag ko, Grace. Pasensya kan. Medyo busy ak ngamin. Iso nga itakla ang anasong batan ti awag mo. At ka di pagam? Wen, napatagtibag kan ka. Anya day ta Denver? Panagkunak, kat nasaysaya at nagsinatan. Anya? Amo ka naragsak ka ni titen na tilalakim dita Hong Kong. Ha? Payabak dagiti dadakkel mo. Kastamat din dagiti dadakkel ko. Tagsasarita kami. Anya? Awagan kang tumatlaan. Iti kasta, manggagammat dagiti baga. Anya ka din dagit ang ipagpagam Denver? Sa anak atulang, Grace. Kang runaan iti amin sa anak abulsak. Sa anak abato. Sa anak arobot. Tao akmet ang makarik na iti sakit. Kan makarik na iti panog. Denver. Nakapagdesisyon akon. Kat awanin makalapad pa'y kanyak. Magpinasensya tala kuman. Saan Denver? Di ka kumamot ang sao iti kasta. Inkarigatak met alinipat ti amin. Ngam inulit mo manen. Isa pasensyakan. Ngam naskan laeng amaamuan met tandag iti dadakkel mo. Kas tamat tandag iti dadakkel ko ti kalukwam ngar aramidam. Denver pang aasim. Daggan na kumapay. Agpalawag. Awanan tirumbang nga palawag mo pa'y Grace. Pasensyakan na talaga. Gamdyakon kapailan pa'y nga ilimad ti amin. Naskan laeng amaamuan met tandag iti anak tati kinapudno. Ay, siya kung ti agkid daw iti pasensya. Gapo iti kasjay nga inaramid ti anak mikan ka, Denver Barok. Awan tirumbang nga ikiddawan niyo iti pasensya nanang. Talaga sigura kasta ti biyak. Talaga sigura kasta iti kunadagasat. Denver. Manyangay nga ron. Kat nakasarak matpima ni Grace iti lalaki ang makaitad iti kasapulan na ijay. Awanan ti mabalin ko na lang. Inawat ko matidin. Agaslawan na pasamak. Ngam inulit na matmanen. Dakkel apa nang insulto kanyak ti kasdya ngay naramid na lang. Nagsakit. Ay. Pasensya kayon. No imbagak da iti kada kayo. Diyak ngaminan kabailan pa nga ilimad ti amin. Nanang. Panagriknak. Kat nabanuga ko namang ilimlimat iti may papangala kami italakyo. Nakamikit di tirumbang agkid daw iti pasensya kan ka, Barok. Kastamot ten ka na abalayan.
Nakababain tikas dyan nga inaramid ni Grace. Nanang, Agam, di mo kumainlimad ti amin kada kami, Barok. No insapsapam ko mga imbaga kada kami. Ang mga no nasulbar tayo pa'y ti parikot yung agasawa. ti amok ngamin iti. Kat maurnos mi pa iti amin. Ang nagbitaw ta kayam. Nanang, Hala, sana bali, Barok. Tinapatag. Imbagamon ti amin. Di ka agdanag. Ta saan mi mat akanunungan tikas dyan nga inaramid ni Grace. Bayam, takasaritak tumanan dyan anak ko. Apaman nga umawag. Denver, apay nga ka dito eh. Kanya di masapol mo. imayak. Tapno umay agkid daw iti pamakawan mo, Denver. Pangaasim ta urnusan ta ti may papan kadata. Kaya't kung agsinubyan ta. Agsinubyan? Kunam? Uwan, Denver. Naamiris ko asi kagayam tay ayatak. Sapay kumatay kanakpay iti gundamoy. Tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Kaya't kung agsinubyan ta, Denver. Panagkunak. Katawanan ti subyanan pay, Grace. Pangaasim, Denver. Pagpapabawya kung tinaramid ko. Sorry. Diyak gayam kabaan na mapukaw kayo iti imatang ko. Pesa pangaasim taornosan tamat lang kumati may papan kadata. Pangaasim, Denver. Miss F, iti na minsan jak pulos na panunot alokwan ti asawak. Nagbalinak anapod no kenkwana, ngam sinayang nalaang. Iti agdamakat adda dito'y balay ti asawak. Saanen ang nagsubli iti abroad, kat isun ti mga asikaso iti amin dito'y balay. Kagurak ti bagik, gapo ta panagriknak kat mapukpukaw manan ti gurak kenkwana. Kaslag subsubli manan ngamin ti sigod ti linangan mi. Banag apakaragsakan met dagiti anak mi, gaputa kayat da kano amabukal manen ti pamilya mi. Husto laeng nga ta nga ikak manen iti gundaway ti asawak tapno sulnitan na dagiti nagkurangan na. Wenno ituloy ko ti panangisinak kenkwana. Sapay kumata matulungan nak. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti ingka panangibasa ken panangyornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. To'y pagayam mo, Denver. Ken ka pagayam, Denver. Dayawan ka unay iti kinaanos ken kinasingpet mo nga asawa. Kalmado kang agpanpanunot. Saan asikatay tao nga agdardarasudos. Iso na laeng ta sinayang ti asawam. No ita panawan makunak aman manun ti lalaki akasken ka. Awan ti sabali ang makasulbar wenno makasungbat iti saludsod mo no di si kamet laeng pagayam ko. Ngamin si kamet ti masaknan. Ti may bagaklaeng tingitingam anaimbag ti riknam. Agsarita kayo iti nasayaat iti asawam. Awan ti parikot asaan ang masulbar no lakit di tapagsaritaan nyo iti nasayaat. Kat sapay kuma, tanuan nyaman ti agbalin a desisyon mo, agbalin tumet a nasaya at ti banag na. Alakastan pagayam Denver, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman.
nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Kablaawan da kayo amin iti naragsak, narangpaya, ken narang ay apanang pasangbay iti Paskwa, ken panang pasungad iti baro atawan. Maminsan pay, pagyamanan mi manen ti awan sarday na, ngayon kay panang tartarabay, dito'y programa tayo. Kas iti kanayon ko nga ibaga, sapay kuma taadda kayo akanayon iti nasayaat akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Kablaawan da kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam akayat na ti agpailingad itinagan a faith. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naimbag ken naragsak nga aldaw. Kastameten kadagiti padak adumdumngeg. Dawat ko iti apo nga sapay kuma tamataginayon ti salon atmo iti kasta ket agtultuloy ti ingka panangipaay iti naduma-duma a pakasaritaan dagiti papagayam nga agsursurat. No bilang mapili yumat nga idrama to'y padas ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a faith. Naawi sakmet ang nagsurat gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan, nang runa no kastoy nga umada ni manen ti Paskwa. Katap no nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Fredo! Fredo! Isardeng mo pa ilaang daytar arabidam. Pangaldawon. Bakit? Magbihit na ito yun. Ay na, umay kakit din tamangal daw tapay. Ituloy mo to inton madamdama day taob obraam. Oo. Uy, bakit? Oo. Ay, surati punot na ita. Ay na. Sakit, garang tinik. Wala nga raw. At titidanom lakay. Uminom ka pa'y. Ay, agyaman na bakit. Ay na, urayak lang nakaginawa. Ay, grabe ti pudot na. Ay, kanya nga nagita yung balon ba? Nang isabawak iti native a manok lakay. Sinagpawak iti papaya ken bulong ti marunggay. Ay na, nagimas ay. Ay, aduman ti makan kan nukas tabakay. Ay na, ay na. Imbag ko na tadim magas ni Rodel itay ijay balay. Ison ati binaon ko nga agtilew ken mangparti iti manaw. Malagaron, mangantan bakay. Ay na, apaw mabisi na kaon. Oh, kumusta kayon kininanang, tata? Ay, kinasayar kami, nakaw. Si Kakay, kumusta ka ditaan? Didak pa kadanagan, tatang. Okay, aklaan ditoy. Ay, nakakailiw na kauna yan, nakaw. Agandanad ka dita ka na yun, Wen ka di, tatang. Sana bale. Dwalaangan abulan ti urayan sakbay ti panagbakasyon ko. Ha? Ay, kaya't mo asawin, adakan to dito iti Paskwa? Wen, tatang. Ay, nagsaya atay. Ay, namaragsakan laki dininanang mau. No, maamuan na ti panagawin mo, anak kao. Wen,
Iso ada kayo ti aganan na dita. Itikas na, nasalun at kayo adanunak inton agbakasyonak. Awan rumba nga pagtanagam ka na kami kanina ng mau. 100% nasalon at kami. Inaldaw ka mapanigitalaon. Iso may exercise titulto lang may. Ngam saan nyo kumamat nga abuswan ti Baguio, tatang. Kuna ni Insan Rodel, nagado ka nun titarakin nyo amanok kan pato. At dapay kalding kan baboy. Kasanuyo pa'y itan ama asikaso dagita. Ay, awan rumbo nga pagtanagam, kunak manan. Napiksa kami pa'y itinam. Kapalan mi pa'y nga asikasuan amin, nga uri ang kikintan pa'y nga ubra, wano dingwan. Anya? Ay, basta, saan kayo unay nga agbambanog, tatang? Ibaon nyo latan ni Insan Rodel no adda saan nyo akabailan nga aramidan. Unan, boss. Ay, matungpal tibilin mao. Ipagam tong araw, no kaano ti eksakto a panagawid mao. Nasunduin da kanto kaninanang mo yung airport. Tay tulugan ni Rodel ti usaran may. Aday ta, nakasagana amin ng dagiti bagahit nga gawin. Sumagmamanulaan nga oras ti orayan. Itulod na kon ti driver iti airport. Kamaudyanan na. Makabakasyon ak matlaangan kalpasan ti talo atawan. Kat ti pagsayaatan na. Nairanapay iti Pasko kan baro atawan. Ma-enjoy ko lakit diti agbakasyon. Ay, kailiw ko una yan dagiti dadaktal ko. Agkikita kami matlaangan. Ni mat Insan Rodel ti umawawag. Ti maningatan pa sa lubong na ti bagana. Hello, Insan. Di ka di madanagan. Binalkot kon ti parakan ka. Sinuratak pa yung tinagan mo. Itikas na, saan ang maisukat? Insan Faith, pasensya ka na. Masapo na mamuam tayo ito eh. Anya day ta, Insan? Ni Uncle Fredo, Insan. Oh, apay ni tatang, Insan Rodel. Nadisgrasya iti motor. Natayon. Anya? Di man ko na masunduan na kaya airport iti panagawid ko. Ngam apay akastoy matan tinasangpatag. Apay di mo man lay di sasangpat ko, tatang. Apay. Insan. Nagsakit, Insan. Nagsakit. Apa yan ni tatang pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay. Insan, magkalma ka na kuma. Amo ka na sakit. Amo ka na rigat. Agan, naskin na awatan tayo nga awanan ni Alfredo.
Nalabit nga da na pimpintas a plano ti Diyos para kan kuana. Kan para kada kayong imbati na insan. Nagregat nga aklunan ti kastoy anapasama kan kuana. Nakaragragsak nagsarita kami. Sakbay ti flight ko nga agawid dito'y Pilipinas. Urayawan ka na ti pasalubong na. Basta makaawid ang nasalunan. Uli ron insan. Nagtulog kami mait. Naurayan na. Kagay lugan ti usaram ni ngagpaili. Mapan ka no gumatang iti mais. Tay pundo na akanan dagiti tarakan na. Ay, di nakmatan inuray. Kasjay matan tinapasama. Unay matan ti kasti anapasama kada kayo tatang. Nagsaam apasama. Inton umay alawas gaya man ti panagsublim iti Hong Kong insan. Wan insan. Kat sikapay lang kumati makaamukin ni nanang. Sikapay lang kumati mangkadwakan ko na dito'y balay. Kabayatan ti kawan ko. Wan insan. Awan parikot iti dayta. Sana bale. Jaktun agrenyo iti kontratak kalpasan ti talo atawan. Agfurgudak ton. Iti kasta adanton kadwan ni nanang dito'y balay. Ay kat wana insan. Orasan nga isuda iti day di Uncle Fredo, ti biological parents mo. Impatagda ka mait. Kaspudpud no nga anak da. Wan insan. Amo, kanariknak dayta. Awan maibagak kadakwada. Impaay da amin akabailan da. Tapno maiparik na da kanya. Ti pamatag ti pudpud no alagan na. Agdayta ka manan insan. Agsaangit ka manan. Malagip ko man nga minanday din atang nakasingsing pat. Nga maapay nga isupay ti nakapasamakan ti kasjay. Talaga kasta tibiyag insan. Nasakit man. Nga masapol nga awatan tayo ti kinapod no. Basta gan anad ka mo ti jay, wine. Di mo baybayan ti bagi. Urayan may ti panagbakasyon mo. Imbulagat man betul ni Apo inay. Ay, kasta unay apudot na. Ay, tinasayaat. Aglinong akman pa'y di takalkalapaw. Saan abalay, tadandanik betul malpas to'y kagaikak. Auntie Celia! Oh, Tay! Ni Rudel, tagturong ditawi. Tay, aglinong kayo pa'y. Panay, nakapudpudo. Uwan baraw, orayan nakditan, tamapanta dita kalapaw. Nay, anya nga, dagiti bit-bit mo, Rodel. Ay na, inyagan kayo ti meriendaan nyo, antay. Lining ta kamutay, kan saba. Ay, nagimasin baraw. Siyempre, antay. Nasustansya na gitoy. At dapay dikit. Ay na, nagadun nga'y. Jak maibus na kita, Ay ka, meriendaan yung tumanan, inton malam. Ay, sa bagay, Mala,
Umay katamapanta di ta kalapaw. Ijay ta nga ituloy ti agistorya, kabayatan ti panagmeryendata. Ay na, nasaysaya at matlaang nuing kaagpa-check up manang. Amangan kit di matnuan niya daytan amarikrik nam. Ay, banog ko la siguro daytaw ading kao. Nagmalmalumak ngamin itay ijay talon. Kat numasansan samat nga agsakit ti barukong mo. Saan mo't kit de? At dalaang dagiti gundaway akas la umirot ti panagangas ko. Iso nga ililutak itilana. Sa akto uminom iti medyo na pudot ananom, makaginawa akto matan. Ammo ka din ni Faith dayta. Saan? Kan may sa, awan panggap ko amang ibaga kan kwa na. Diyak kayat nga isupay manen amain ayon kadagiti pampanunutan na. Maas-as siya nakuna yun iti dayjay nga uping. Maladaga pa'y idinatay dagiti pudpudno at adakkel na. Isuada kamin tinang padakkel. Ita, nasa pamatlaang apinanawan timbilang na nga ama. Ay na, adda akon di tamanang. Ang rumbang nalaang amaamuan na ti marikrik nam. Manang, salun at mo ti isugsugal mo iti kastang aramidam. Awan rumbang nga pagdanagam, Carmen ading ko. Banog ko laang daytoy kunakmet. Kumusta kayong dita, nanang? Ay na, okay aklaang anak ko. Adda ak ita dito'y talon. Madama ti abuno kadagiti mulak. Kita naglalang tuda. San ka de? Aywan. Ay na, dadakkel dang agpayson, nanang. Kita dagiti pagay. Nagdadakkel ti dawan na. Wan nga rod, nanang. Ngam ne, kitain nyo di kayo unay agbanog. Manangdan kayo kadagiti kaaruba amang tulong kada kayo dita. Wan, anak ko. At dati nang danak idikalman anagabunaw. At tabasit sa andaan alpas, isuti itultuloy ko ita. Nasaya at nga rod no kasta, nanang. Aywan gayam, nanang. Naibaga ni Insan Rodel nga adda kanurikrik na anyo. Agudong kayo inton bigat. Ingkay to alaan ti ipawit ko akwarta. Kalpasan na, mapan kayon to agpa-check up. Ibagak kin ni Insan Rodel takuyugan da kayo. Ay na, awan sakit ko, anak ko. Pudno, ngagsaksakit ti barukong kuno ka. Angam saan mo takan ayong. Ugali ti bumakete, anak ko. Adun ti an-anayin ti bagi. Kat, kumusta ka mo ditan? Didak pa kadanagan, nanang. Okay, aklaan ditoy. Di yu iyaw awan ti saritaan. Nasaysaya at matlaang no agpa-doktor kayo. Itikas na, maamuan no anya ti makagapo ti pagsaksakitan ti barukong yu. Alawo no, nanak ko. Mapanak to agpa-doktor, inton malpas ko dagiti pakakumikumak dito'y talon. Nala, agan-andad ka kumamo dita akanayawn. Di mo baybay antibagay, anak ko. Ay na, nakaay-ay at abuy-buyaan dagiti mulak nga aba. Layakan mais. Sabali lang dagiti dumadakkel metten na bagay. Agudong akman kit din ton bigat, tainak gumatang iti abuno. Abunwak dagitoy, iti kasta, mayat ti panagdakkel da. Kat napintas to umat ti bunga da. Ay, no si bibiyag pa'y kumaday ti Fredo. At na kumamot kadwak ita amaragragsakan amang buibuya kadagito'y amula. Ay, unay matlakit di ngaminan tigas at ti asawak. Nasapa na kami mat apinanawan kin ni Faye.
Ngam pagyamanak latat iti Diyos. Ngamin, uuray saan mi apudpud no nga anak ni Faith. Impatagda kami met iti kastaunay. Isuna laeng, takinay kayat namuten ti mapanagtrabaho iti adayo. Ay, Diyos ko, sumron sa manan ti madya marikriknak at tinasayaat. Itong ko pa'y laeng. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Ala, nadalapos ko matan tinaka-frame aladawan ti ina ti amok. Ay sus, nabuong matan. Adda awag ko. Ni mat Insan Rodel. Hello Insan, nakaawag ka mat. Insan, patibkaram ko matipak tinagam mo. Ni, apay ka di Insan Rodel. Intaray mi dito ospital ni Auntie Celia. Ang daksang gasat. Tasanan na ispalda iti doktor. Anya, saan? Saan upod no dayta? Insan. Unay matante kastoy agasat dagiti nagbali na dadakal ko. Insan. Ubingak pa'y idinatay dagiti pudpud no dadakal ko. Kapo iti aksidente. Ado dagiti rigat kan sakit ang nagdaldala na kabayatan ti kaadnak iti adayo. Ita, nagsarunumat lang ang napukaw datan ng kananang. Apaya kastoy. Anya launay ang tibasol ko iti Diyos. Taapay nga inala naman amin na napatag kanya. Insan, di ka kumagsaw iti kasta. Mamati ka panubok lang ti Diyos dagitoy. Panubok? Apay asyak pay. Nagadumat dita tinaskan nga aglakam ka dagitoy. Ngam apay asyak pay. Agkalma ka kuma, Insan. Apay! Insan, mawatak ti marikrik na. Ang insan arumbang asidiran ti Diyos. Kas na kunakon. Nalabit nga darapimpintas a plano ti Diyos para ka. Talaga kade asaan da kan amalapdan nga agsublimanan ije Hong Kong kaanakan? Auntie, panagkunakat nalaklakaak ang makalipat no daak iti adayo. Nang ronanod da trabaho apaka kumikumak. Ay, sabagay matkit di Ket agan-anad ka nga rod ije akanayon wan. Wan, auntie. Awan rong mga pagdanagan nyo kanya. Da kayo pa'y lang ti makaamo dito balay Kandag iti imulmulan ni nanang. Wan nga rod. Dandanin maapit dagiti mais nga inmulmulan Nagdadakkel ti bunga da. Wan nga rod, auntie. Ngam di namatan maramanan dagita nagrikrigatan na. Kinapudno na kanayon asika ti rumrumwar itingiwat na tunggal agistorya kami. Di na kano kayat amarigatan ka. Isu nga aramidan na mat amin akabaalan na tapno makaurnong iti kwarta. Wan nga rod, auntie. Kat day taunay ti pagsaksakitan tinakam ko. Kayat ko idang ikan itinasaya at apanagpihag.
Kas pa ng subad ko iti kinasaya at da kanyak. Ngam kastoy matan tinapasamak. Naamuak pa'y nga amin dagiti impopawit ko kat imbang ko na. Kat nakanagan pa'y kanyak. Ti pasbuk ka nakita kiti silent na. No kasano ti kinapatagdakin ka, napatpatag ka pa'y kadakwada. Amok adi nakabaybay anti Diyos kaanakan. Di ka nga rod kumamaupupay. Ituloy mulat ta ti agdayaw kenkwana. Ngamin, saan na tayo nga ikan ti panubok adi tay kabaalan asulbaran. Dayta kumati ka nayon mo alaglagipan kaanakan. Sumagmamanula ang alawas ti napalabas manipod na itabon ti inak, nagsubli ak matlaang adagos ditoy Hong Kong. Kat agingga ita addaak paylaang ditoy. Nagsaam day di apasamak, nagsaro da matlakit din anapukaw iti imatang ko. Umada ni manan ti Paskwa iso amalagip ko dagitoy apasamak iti biyag ko. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Faith. Ken ka pagayam, Faith. Saan amaliklikan nga numaminsan ket sidiran tayo ti Diyos kadagiti saan anasayaat amapaspasamak kada tayo. Numaminsan ngamin di tayo matamo atalyawon ti Diyos no panawan ti ragsak ken baligi. Isu nga di tayo nga rod kumasidiran ti Diyos kadagiti panubok nga it-ited na kada tayo. Dagitoy ket pamuspusan na laang siguro tapno agsubli tayo kenkwana. Ad-adda nga rod apatibgaran tayo pay, ti pamati tayo, iti kasta di na tay baybayan. Alakastan pagayam Faith, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.